Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth nhiam lian wun ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn bia kä mal. Ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Kuoth malä ti kɛɛl kɛ naath diaal kɔn di liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ tin bɛc bɛc tin kɔn ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran. Kɛ nhiam, bä ruac kɛ kui̱ Gambela dhin kɛ kɔr banɛ ruac kɛ riɛk dan ci tuɔɔk dhɔr cual kɛ mëë Doma. Doma cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit a Bishop Force kɛnɛ SSPDF wa ci kɛ naath cɛ kɛn kɛ mak thi̱n kä Doma, kä Ulaŋ County. Banɛ wä ruac thi̱n kɛ kɔr ɛ yɔ kä jɛ lɛr ɛmɛni. Canɛ min liɛŋ kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ run ɛ dhuaar cual kɛ mëë Gambela. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw walɛ diɔ̱k tin cɛ wee tëëkɛ warning mi ca thop ɛ gaat Nuäär tin kɔn te rɛy wec kä Gambela. Ci kɛ lat ni ɣöö ci kɛn tekɛ ŋäc kä ɣöö ca lat ɣöö tëëkɛ bär riaar in rialikä te tekɛ mec kiɛ kɔakɛ mec bäni kɛn bär ɛ tɔ̱. Wa ci kɛn lat ni ɣöö bi kɛn ba̱th ni bi kɛn kɛ näk dääk duɔ̱p ce̱tkɛ mëë ci kɛn lat mëë cäŋɛ. Kɛ ɣöö cäŋɛ mëë ci kɛn thurbil ci kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ dɛr ɛmɔ, cu kɛn ɛ da̱ŋ rɛw cu kɛn kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti ŋuan rɛydɛ. Kä kɛ kɔrɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela bä mëë ci student wee bä kɛ raar. Cu jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ca ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni kiɛ gaat duël gɔ̱rkä. Nɔ, cua kä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn wɛn ɛmɔni. Ɛ just luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mëë ci rɔɔdɛ la̱t. But right now cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. A cäŋ ni mëëdan ɛ ca na ca kɛ näk kɛ kɔr ni̱n tëë kɔn Nuääri kä Gambela kä mëë nɛy ri kɔn ɛ ca ambush. Thil ram ca jek. Thil ram ca thiec. Thil ram ya jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram da̱a̱n ɛ näk Nuääri. Ŋa̱ckɛ jɛ ba̱ny ɛn ɣöö pa̱ny ɛn ɣöö nɛy ti kɔn na̱k kɛ Nuääri kɛ bɛr. But ci na ruac kɛ kɛ. Thilɛ ram mi mɔ kukɛ held responsible kɛ tin jiäk ti kɔn cäp kɛn kɛ kɛ Nuääri. Okay. Mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö ca kɔn ku näk cieŋɛdan, ci kɔn nɛ nyɔk li̱eŋ ɛn ɣöö ca kɔn moc kɛ warning ni kɛ kɔn in tin pay wee ni ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋuak. Ni ti kɔn ŋäc mɛ da̱a̱n lät bɛrɛ. A ci jɔɔc ɣöö bɛrɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ clubhouse ni kɛn la kɛn a ruac thi̱n kɛ ti kɛn kɛ piny ni kɛn bä ti la kɛn a ruac thi̱n ɛn ɣöö banɛ Nuääri banɛ kɛ näk. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ thi̱n. Ɣöö bikɛ Nuääri näk ɛ mi ci kɛn rialikä. So for that reason, bɛr pa̱nykiɛn ci kɛn moc kɛ organization mi ji̱ ram mi mɔ kui̱ny mi naan tuɔɔk kä Gambela kä Ethiopia. Bɛr ti kɛn kɛ organization mi näk kɛn Nuääri kɛ jɛ. Ɛ mi ci raan mi cɛ Nuäär cɛ jɛ näk la kɛn a moc kɛ yio̱w. Ba moc kɛ dɔlɔri ɛ nɛy ti kɔn ti raar ɛ jɛ lat da̱a̱n lät kɛn ɛ thilɛ kɛ lat dɔ̱diɛn. Ti kɛn kɛ tax mi kɛn kɛn kɔn tin ti kɛ Western world kɛ yio̱w ti tɔ̱ la ka ka̱m kɛ nɛy ti kɔn la bär ti la gaat bär ti kɛ Gambela. Mi ci ba̱r cɛ Nuäär cɛ cak näk cɛ yath ni jɛ kɛ ŋuɔ̱m rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ cɛ näk ni jɛ kɛ mac ba ba̱r ɛmɔ ba jɛ moc kɛ yio̱w. Ɛ lo̱ kɛn ti kɛ rɛy ko̱ŋ kä ko̱ bi nɛy Nuääri bi nɛy kɛ thuk. Man mɛn kɔn a lan ciaŋ jɛnɛ Nuääri tin te kä Gambela kɛ innocent. Ci wä thilɛ kɛ power ti kɛn kɛ power, but power in jɛnɛ. Power in nɛ kiɛn kɔn tin wi̱i̱ kɔm ti la kua̱r. Power in gaat kiɛn kɔn tin ti la yɛl yuni kiɛn kɔn la police ni. Ɛ kɛ la power in mɔ. Kɛn bɛr pa̱ny kɛn kɔn la nak kɛ nak police ni kɛn. Kä police kɛn ŋam dee kɛ thiec kɛn ti kɔn ti la gaat Nuääri kiɛ kumɛ mɛn te rɛy wi̱c kä Gambela. Kumɛ mɛn te rɛy wi̱c kä Gambela kɛn dee riɛk mɛ dee kap cuɔ̱ŋ ban ŋotdɛ. Wen jɛn kɛ wee wee. So kuanɛ ben kä riɛk kɛ ci tuɔɔk thiaŋ ci ɛn mi ŋot thi̱n ɛ tɛm right now. Ɛ kɛ report ɛ ca jek. Ɛn ɔ thiaŋ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci bɛr ci kɛ Nuääri kɛn kɛ mak dhɔr cɔal kɛ Makɔt Keitaŋ. Makɔt kɛ gua̱a̱th ɛ dan jɛn gua̱a̱th ɛ ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n kɛ nhiam kɛ 2024. Ci kɔn mɛ canɛ jɛ ŋa̱c. La näk kɛ Nuääri mëë dan mëë cikɛ gaak kɛ Nuääri cukɛ buny cu kɛn kɛ jak dee ni buny. Cua kɛ jak dhɔr cɔal kɛ mɔ i̱ Makɔt. Kä cu ko̱r cu tuɔɔk kam ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ nɛy tin kɔn tin la dee ni Ethiopia kiɛ dee ni buny. Ɛn ko̱r mɔ cu tekɛ li̱th kui̱ buny. Kä cu na cukɛ li̱w. So nɔmɔ ɛ mi ci rɔ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ rɛy ri kɛn ɛmɔ cɛ jɔɔc ɛn gɔaa ɣöö ci bɛr ci kɛn Nuääri kɛn i̱ mak. Kä ca warning ca thop ɛn ɛn ɣöö bɛr ka thi̱n rial kä rɔ̱diɛn kä bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. Thiaŋ mëë cɛ jɔɔc cikɛ jiɛn ci kɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Makɔt. So ci kɛn Makɔt ci kɛn dhɔr diɛɛri kɛn wi̱i̱ jek. Ɛn dhɔr ɛmɔ mi cikɛ cop thi̱n ɔ, ci kɛn wut jek kɛn ɛ gaatkɛ da̱ŋ rɛw inɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca gaatkɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ näk kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ, kä ca gua̱n di̱t ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱dan dee rɔɔdɛ. Kɛ report cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ wut right now piny bɛc ɛlɔ̱ŋ tension te thi̱n rɛy wecin wi̱ni mi, ko bɛr bä thiäk kɛn kɛ dhɔr cɔal kɛ mɔ Makɔt. So ni mɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ŋotdɛ, kan more detail about it kan nuŋ, but tëëkɛ ti ŋuan ti bɛc bɛc ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛn lat kɔn jɛn ɛn Nuääri gua̱a̱n ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Duundɛ ɣöö dee wi̱c Nuääri dee Nuääri rɔ̱diɛn gaŋ thi̱n rɛy rɛ̈ɛ̈k nɛy ti kɔn dee na gaŋ thi̱n dee kɛ ni dee ka nɛy ti kɔn ti la polisni ɛ kiɛ di̱cni. You know, kä dɔ̱ŋ bi bɛr bi kɛn mi jiäk bi kɛn a cäp ti kɛn organization kɔn nak Nuääri ɛ kɛn ba kulɛ moc kɛ yio̱w kä jɛn daan lät kɛn kɛn bɛr raar tɔ̱tɔ̱. So bɛr diaal kɔn in tekɛ Western world, that's what they do. La dol kɛn yio̱w ti ba ka̱m ram daan ci Nuäär ci näk ɔ. Jɛn ta̱a̱ daan ti kɛ thi̱n. A jɛn daan lät kɛn right now. So Gambɛla kɛ run ti ŋuan ci na rɛy cuc kä thilɛ mi luäŋ rɔɔdɛ, thilɛ mi kap kɛ cuɔ̱ŋ. Jɛn diɛɛri ciaŋ ni ɣöö ba naath ba kä ma̱k kɛ bɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy tin bi ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn i̱ Nuääri. Mi wä Nuääri kɛn kɛcɛ ba rɔ̱diɛn guic ɛn ɣöö kɛ naar rɛy wec kä Gambɛla, then bi bɛr bi kɛn näk Nuääri bi kɛn päl. So nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ canɛ wëë kä jɔwdädiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋotdɛ, ɛ bi kɔn kulɛ ruac kɛ mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ, ɛ dhɔr ɛ cual kɛ mɔ, ɛ i̱ dhɔr Nuääri kiɛ dee kɔn lar ni ɣöö, ɛ cirɛ gua̱a̱th da̱a̱n in, ɛ min ti na tekɛ thi̱n, ɛ tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëëkɛ ley mi ca näk, ɛ kɛn ley ɛmɔ, ɛ wa ley mi ten wi̱nɛ mi la na la ka camɛ, ɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ɛ go̱rɛ jɛ bän ɣöö dee thur dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca report kɛ jɛ, ɛ nɛy tin kɔn ci report, ɛn ley ɛmɔni, ɛ ben nyuak yɛ kɛɛl. Nɔnɔ, ɛ ley ɛmɛ, ɛ ca la nak kɛ jɛ, ɛ ci dhɔl näk, you know, ɛ kɛn nɛy ti kɔn ci näk, ca näk ɛn ɣöö nak jɛ dhɔr da̱a̱n ti na tekɛ thi̱n, ɛ dee kɔ lar ɔ ce̱tkɛ, ɛ kɛm, ɛnɔnɔ, ɛ dɔ̱ŋ nak jɛ kɛ kɛm gua̱thdan la na cam thi̱n, ɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn ca jɔw ca jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛn ɣöö mëë ca̱ŋ ca report ca jɛ nööŋ ɛn ɣöö ley ɛmɔ camɛ na, ɛ la na camɛ kä bɛ rɔɔdɛ bar, go̱o̱pɛ na dee duɔ̱mni, you know, and all that. So right now kɛ report ca nööŋ ca lat ɣöö jɛn ca jɛ näk, ɛ bä thur bɛ nyuak yɛ kɛl kɛ gua̱a̱th tɔr ɛlɔ̱ŋ cɛ bia gua̱a̱th mi di̱t kɛ ɣöö dee yɛn tekɛ nendɛ kiɛ dee yɛn nɛn ɛ thur nɔmɔni. Ɛ thur nɛmɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ di guic ɛn te thur nɛmɛ thur mi tëëdi mi ji̱n guic jɛ mi ni identify ɛn ɣöö ɛ lɛt ɛn diɛn kiɛ ley diɛn rɛy leni. So jɛn cia nɛn ɔ ley ɛmɔ cɛ naath cɛ kɛ cam ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ca lat ɔn tämɛ ca jɛ näk kɛ jɔwdan ca lat. Ɛn ley ɛmɔ na̱kɛ jɛ gua̱a̱thdan ɛn thieekä Wanthua Wareda, ɛ rɛy rol Ethiopia. Kɛ ɣöö ley ɛmɔ la na la ka pɛrɛ kɛ lo̱ŋ ni ciaŋ. Ɛmɛn ɛmɔ ci dhɔl ɔ jek ca lat ɔ ca jɛ näk. So, ɛ min yɛ guic ɛn ɣöö ɛ biɛl ŋun ɛmɔ dee lat piny gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ ley ɛdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci nɛnɛ. Ɛn dhɔr cɔal kɛ mëë Doma Payam, ɛ kä Wulaŋ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɔn diaal ŋa̱c pan ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k. Ɛn walɛ, ɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ Bishop Force, ɛ kɛnɛ SSPDF wa ci kɛn advance wä kɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Doma Payam. Ɛ wa nɛy tin kɔn tin ma̱a̱ kɛn a wa ci kɛn, ɛ dhɔr cɔal kɛ Doma Payam, ɛ kulɛ la gua̱a̱thdan ɛn cɔal kɛ Riaŋ North, ɛ kä Luel Pak kɛnɛ Rawang. Jɛn gua̱thdan in, ɛ ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n walɛ, wa tuɔɔk jɛ kɛ jɛn, ɛ kɔr tha̱a̱ŋ di pay wä tin tämɛ, ɛ wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa ci ŋuɛ̈ni Nuääri kiɛ Nuäär White Army cikɛ wee dhɔr cɔal kɛ mɔ, ɛ kiɛ Riaŋ, ɛ wa tekɛ ko̱r, ɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la decni, ɛ Bishop, ɛ kɛnɛ SSPDF kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ. So nɛmɛ, ɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ nɔ ni kɛ jɛn gua̱a̱thdan ni thiaŋ wa ci kɛn advance lɔ wee kɛ dhɔr mɔ, dhɔr cɔal kɛ Doma mɔ. Ɛ Doma Payam, ɛ ca lat rɔ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci rɛy nhial mëë cɛ bo̱k thi̱n, wa ci panic mi di̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci naath cikɛ diëër kɛ ta̱a̱dan ɛn, ɛ ci juɔ̱ɔ̱r ɛ ti, ɛ wä kɛn kɛ mi bekɛ kä ci kɛ rɛy nhial SSPDF ci kɛn ɛ use kɛ ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ näk. Ɛ but kɛ jɔw ɛ ca lat ni pan kɛ jɛ rɛy nhial ëëdan ci bo̱k wa thil ram mi ci tɛth niɛn kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ. But today, ɛ wa ɛ battle mi di̱i̱t kiɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi lɛ rɔɔdɛ. Mi go̱n ɛ diaal ɣöö dee kɛn tekɛ cuɔp luaac kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ dhɔr cɔal kɛ mɔ Doma. Ɛ Doma Payam ŋäc kɔn diaal ɛ tëë piny Wulaŋ. Gua̱a̱th ëëdan i̱ pay wä canɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö wut cɔal kɛ mɛ Dollar, Jacob Dollar cɛ ben kä dhɔr cɔal kɛ mɛ, ɛ Wulaŋ County, kä Doma tëë piny Wulaŋ County. Gua̱a̱th mi mɔ pay na bo̱k, ɛ cua na bo̱k kɛ jiɛndiɛn, ni kɛ nhiam ni cua Nuäär yakä näk, ni kɛ jiɛndiɛn, ca Nuäär yakä nyɔk mi bo̱k kɛ kɛ rɛy nhial. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn decni, SSPDF kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɛɛl kɛn diaal wa cikɛ wee dhɔr cɔal kɛ mɔ i̱ Doma Payam. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ca lat ɛn ɣöö te ko̱r tëë thi̱n ɛn tämɛ. Jɔwdan ca lat. Ɛ te ko̱r tëë thi̱n, ɛ but thilɛ report mi ca ni nööŋ, ɛ kɛn ti kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɔ inɔnɔ ka̱n ni nööŋ. But ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ mi ci ko̱r yɛ tuɔɔk, la kɔn a ŋäc ɛn ɣöö ci rɛydɛ ca kɛn ɛ cɛ tekɛ li̱th, ɛ mi nyoth ɣöö bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Nuäär diaal lɛr kɛ rɔ lɛr ɛn ɣöö mi tuɔɔk ɛn tämɛ cɛ lɛ jiɛɛn nyɔk cɛ kua̱k ko̱r ɛn cɔal kɛ ko̱r cɛ lɛ ŋot ala ɣöö ɛ kam, ɛ Kam Nuääri kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit cɛ la kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ right now mi ruac kɔnɛ. So nɛ mɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ right now mi go̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ kɛ mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn banɛ ji̱ kɛ lɛr kɔ̱kiɛn kɔn ɛn bee.